Тӗлне пултӑр Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ студире Регина Кубайкина. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ҫитес пилӗк ҫулта республикӑра 124 шкула тӗпрен юсаҫҫӗ. Кӑҫал вара 12 шкул ҫӗнелмелле. Чирлекенсене сыватмӑша илсе каяҫҫӗ. Хальлӗхе вӗсем 43-ҫӗн. Донбасс тӑрӑхӗнчен ҫитсе вӑхӑтлӑх пунктне вырнаҫнисене шур халатлисем тимлесех тӑраҫҫӗ. Шур кӗпипе ҫӳллӗ кӗлеллӗ туфлисене спорт тумӗпе улӑштарчӗҫ. Влаҫра тӑрӑшакансен ҫирӗммӗш спартакиада иртрӗ. Чӑваш Енре пӗтӗмӗшле пӗлӳ паракан 410 ҫурт. 50 процента яхӑн юхӑннӑ пӗлӳ ҫурчӗсене юсама йышӑннӑ. Вӗсене темиҫе тапхӑрпа тирпейлеҫҫӗ. 2021 ҫулта 53 шкулта тата 35 ача садӗнче тӗп юсав ӗҫӗсем ирттерме палӑртнӑ. Ӑна валли пурӗ 2 миллиард тенкӗ укҫа пӑхса хӑварнӑ. Юсав ӗҫӗсене 26 шкулта тата 25 ача садӗнче туллин пурнӑҫланӑ. Ытти пӗлӳ ҫурчӗсем палӑртнӑ ӗҫсене кӑҫал вӗҫлеме шантараҫҫӗ. Вӗренӳ аталанӑвӗн федераци программипе килӗшӳллӗн ҫитес пилӗк ҫулта республикӑра 124 шкула юсама палӑртаҫҫӗ. 2022-2023 ҫулсенче 15 муниципалитетри 31 шкулта хӑтлӑх кӗртмелле. Кӑҫал 12 вырӑнта юсав ӗҫӗсем иртмелле. Ӗҫсене ака уйӑхӗнче пуҫлӗҫ, ҫурла уйӑхӗнче вӗҫлемелле. Подрядчиксене палӑртнӑ ӗнтӗ, ҫул-йӗр карттине те тунӑ. Ҫӗртме уйӑхӗнче тепӗр вунсакӑр шкулта юсав ӗҫӗсем пуҫланӗҫ. Вӑл икӗ тапхӑрпа 2023 ҫулхи ака уйӑхӗччен иртӗ. Строительство ӗҫӗсем пахалӑхне тимлесех тӑрӗҫ. Кӑҫалхи пуш уйӑхӗнче Чӑваш Республикинчи 11 муниципалитетри 22 учрежденире тӗп юсав ӗҫӗсем ирттерме Раҫҫейри Ҫутӗҫ министерствине пӗр миллиард тенкӗ ытлалӑх заявка панӑ. Луганск тата Донецк халӑх республикисенчен Чӑваш Ене тӑнӑҫ пурнӑҫ шыраса 1075 ҫын килнӗ. Вӗсенчен 253-шӗ ачасем. Вӑрҫӑ тискерлӗхӗнчен тарса килнӗ сакӑрҫӑ 46 ҫынна вӑхӑтлӑх пунктсенче вырнаҫтарнӑ. 55-шӗ Чӑваш Енрен каялла тухса кайнӑ. Ыттисем тӑванӗсем патӗнче чарӑннӑ. Нуша курнисене пурӑнма республикӑра мӗн пур услови туса панӑ, социаллӑ пулӑшупа тивӗҫтернӗ. Ку тата ытти ыйтӑва та тунтикунсерен правительство ҫуртӗнче иртекен ларура тишкерчӗҫ. Луганск тата Донецк халӑх республикисенчен куҫса килекенсем медицина тӗрӗслевӗ витӗр тухнӑ. 43 ҫынна сыватмӑшсене хума тивнӗ. Вӗсен хушшинче кӑшӑллӑ вируспа чирлекенсем те пур. Сусӑр, ватӑ, инсультпа чирлесе ирттернӗ ҫынсене те социаллӑ пулӑшупа тивӗҫтерӗҫ. Вӑхӑтлӑх пунктсенче аслисене кунне виҫӗ хутчен вӗри апат ҫитереҫҫӗ, ачасене тӑватӑ хутчен. Тӑнӑҫ пурнӑҫ шыраса килекенсене ӗҫпе тивӗҫтересси те тимлӗхре. Паянхи куна Донецкпа Луганск республикисенчен куҫса килнӗ ҫынсене 43 ӗҫпе тивӗҫтерекен организаци 800 ытла ӗҫ вырӑнӗ хатӗрленӗ. Тӑватӑ ҫын ӗҫе вырнаҫнӑ тата ӗҫпе тивӗҫтерекен центрсем вӑхӑтлӑх вырнаҫнӑ центрсенче вакансисен ярмӑрккисене ирттереҫҫӗ. Ҫак ярмӑрккӑсене 185 ҫын хутшӑннӑ. Куҫса килекен ачасене вӗренӳ ҫурчӗсене вырнаҫтарассипе йывӑрлӑхсем ҫук. Вӗсене пурне те тивӗҫлӗ пӗлӳ парӗҫ. Сӑмахран, ҫамрӑк ӑрун культура шайне ӳстерме Пушкин карттине парассине те пӑхса тухрӗҫ ларура. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Юрий Марков. Вӑрман юмахӗ, ӗмӗт, вега, хӗрлӗ парӑс, салампи, еткер. Куҫса килнӗ сакӑрҫӑ 45 ҫынна ҫак вӑхӑтлӑх пунктсенче вырнаҫтарнӑ. Тухтӑрсем медицина тӗрӗслевӗ ирттернӗ, 43 ҫынна сыватмӑша ӑсатнӑ. Вӑхӑтлӑх пунктӗнчи ҫынсене шур халатлисем тимлесех тӑраҫҫӗ. Мы пробыли в бункере 40 дней. Ну и решили самостоятельно, добрались до Володарска. Вот, спасибо России. Елена Сакович Чӑваш Ене икӗ ачипе тата амӑшӗпе килнӗ. Курнӑ тискерлӗхе аса илсен икӗ куҫӗнчен куҫҫуль юхать унӑн. Хула ҫыннисене выҫӑ усранӑ. Танксене ятарласа ҫынсем пурӑннӑ вырӑнсене нумай хутлӑ ҫуртсем патне килсе лартнине калать Елена Александровна. Раҫҫей салтакӗсем ҫитсен Мариуполь ҫыннисене типӗ паюкпа тивӗҫтернӗ. Вӗсемех тамӑкран ҫӑлса хӑварнине палӑртать вӑл. Елена Сакович Чӑваш Енрех тӗпленме палӑртать. Ӗҫ тупасшӑн, ачасене шкула ҫӳреттересшӗн. Вӑхӑтлӑх пунктсенче вырнаҫтарнӑранпах аслисемпе ачасен сывлӑхӗ тӗп вырӑнта. Эпир кунта ачасене пӑхатпӑр, тӗрӗслетпӗр, итлетпӗр, температура виҫетпӗр. Эрнекун лартрӑмӑр диаскин-тест пур ачана та. Паян ҫав диаскин-теста тӗрӗслетпӗр. Пысӑккисене фтизиатр патне яратпӑр тӗрӗслеме, малалла тӗрӗслеме. И паян тӑватпӑр эпир полимит вакцини вӗсене. Камӑн тумалла, камӑн карточкӑсем, даннӑйсем прививкӑсем ҫинчен ҫук. Вӑрман юмахӗнче 264 ҫын пурӑнать. Кунта аслӑ ӑрури ҫынсем, сусӑррисем, йывӑр чир ирттернисем. Вӗсене талӑкӗпех медицина ӗҫченӗсем сӑнаҫҫӗ. Сывлӑхӗсем япӑх мар, ытларах чӗре чирӗсем ҫине жалобӑсем пур вӗсен. Тӗрлӗ сусӑрӑнусем пур ӗнтӗ. Кама хамӑр пулӑшаймастпӑр, лекарство енчен кама мӗн ҫитмест, вӗсене больницӑсене хуратпӑр ӗнтӗ, консультацисене ирттеретпӗр. Врачсем вӗсем патне килеҫҫӗ, ҫӳреҫҫӗ. Май пулсан хамӑр больницӑна илсе ҫӳретпӗр вӗсене. Вӑхӑтлӑх пунктра пурӑнакансем медицина пулӑшӑвӗ тивӗҫтернипе кӑмӑллӑ. Пире ҫавнашкал тимлӗх уйӑрасса шухӑшлама та пултарайман, палӑртаҫҫӗ вӗсем. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Николай Скворцов. Донецк Республикинчен Чӑваш Ене куҫса килекенсене ӗҫпе тивӗҫтерес ыйтӑва правительство шайӗнче тимлӗхре тытаҫҫӗ. Паян вӗсемпе промышленноҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансем тӗл пулчӗҫ. Вакансисен ярмӑркки мӗнле иртнине пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тишкерчӗ. Эткер лагерьте Донбасран килнӗ ҫемьесене йышӑнса ӗҫе тивӗҫтерес ыйтӑва сӳтсе яврӗҫ. Мариупольтен куҫса килекенсем вӑй питти арҫыннисемпе хӗрарӑмӗсем вӑрҫӑ пуҫланиччен промышленноҫ предприятийӗсенче тӑрӑшнӑ. Азовсталь тата Мариупольти Ильич ячӗллӗ металлурги комбинатӗнче, Чӑваш Республикинче трактор завочӗ концерн, Химпром тата Марпосадкабель предприятисем вӗсене вырӑнсемпе тивӗҫтересшӗн. Донбасран куҫса килекенсем ыранах ӗҫе тухма хатӗррине пӗлтерчӗҫ. Цехсем, ӗҫ йӗрки, пӗр предприятире ҫемьерен икӗ ҫын вӑй хума пултарать-и ку тата ытти ыйту нумай пулчӗ. Трактор завочӗ концерн Донбасран куҫса килекенсене ӗҫе вырнаҫсанах вуншар пин тенкӗ парса пулӑшма хатӗррине палӑртрӗ. Хваттер тара тытакансене те пулӑшасшӑн. Пӗр ҫын пуҫне 8 пин тенкӗрен пуҫласа 12 пин тенкӗ таранччен компенсаци пама хатӗр. Ҫемьеллисене вара 18 пин тенкӗ таранчченех иккӗн заводра ӗҫлеҫҫӗ пулсан. Химпром предприятийӗ те хӑйсем патне ӗҫлеме килекенсене общежитипе тивӗҫтерме шантарчӗ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Роза Деменцова, Юрий Марков. Ырӑ кӑмӑллӑ та черчен чунлӑ, ҫав вӑхӑтрах ҫирӗп. Ҫемье ӑшшине упракан мӑшӑр, ачасене тӗрӗс ҫул ҫине тӑратма тӑрӑшакан анне, ӗҫре вара маттур та хастар, яваплӑ ӗҫчен. Сӑмах республикӑри пултаруллӑ та хӑйсен ӗҫне парӑннӑ хӗрарӑмсем пирки пырать. Тӗрлӗ производствӑра вӑй хуракан, ҫав вӑхӑтрах пултарулӑх патне туртӑнакан хӗрарӑмсен ӗҫ ушкӑнӗсем хушшинче «Хӗрарӑма мухтар» республикӑра пӗрремӗш хут ӑмӑрту иртрӗ. Куллен вӗсем производствӑра, тӗрлӗ заводра вӑй хураҫҫӗ, ӗҫлӗ документсемпе тимлеҫҫӗ. Паян вара сцена ҫинче хӑйсен пултарулӑхӗпе паллаштараҫҫӗ. Кашни ушкӑн хӑйне евӗрлӗ, вӗсем ӑмӑрту тапхӑрне яваплӑн та хастаррӑн хатӗрленнӗ. Пирӗн ушкӑнра питӗ маттур хӗрсем ӗҫлеҫҫӗ. Эпир паян ҫӗнтерме тӗллев лартнӑ. Хӑйсен ушкӑнӗпе паллаштарасси, пултарулӑх ӑмӑртӑвӗ, килти ӗҫе пурнӑҫлани, апат-ҫимӗҫ хатӗрлес ӑсталӑхра та чи маттуррисен йышӗнче пуласси. Ушкӑнсен тӗрлӗ ӗҫ пурнӑҫлама тиврӗ. Сцена ҫинче чӑн-чӑн тупӑшу хуҫаланчӗ. Эпир хирсемпе питӗ лайӑх ташлатпӑр, юрлатпӑр, карӑм ташлама. Конкурса республикӑри хӗрарӑмсен канашӗ йӗркеленӗ. Ҫакӑн йышши ӑмӑртусем ҫулран-ҫул ырӑ йӑлана кӗрессе шанаҫҫӗ йӗркелӳҫӗсем. Пултарулӑха кӑтартасси, пӗр-пӗрин ӗҫӗпе тӗплӗнрех паллашасси, пикесене тӗрлӗ енлӗн аталанма майсем туса парасси ҫакӑ тӗп тӗллев пулса тӑрать те. Пирӗн заводра питӗ маттур та пултаруллӑ хӗрсем ӗҫлеҫҫӗ, пур ҫӗре ӗлкӗреҫҫӗ, пурне те тӑваҫҫӗ. Конкурссенче те участвовать тӑваҫҫӗ. Хастар пулмалла, пурнӑҫа юратмалла, пӗрле ӗҫлекен ҫынсене юратмалла. Вара пурне те веҫ пулать. Хутшӑнакансем ҫеҫ мар, уява килекенсем те кӑмӑллӑ юлчӗҫ. Маттур та хастар пикесенчен тӗслӗх илчӗҫ, чунпа савӑнчӗҫ, кӑмӑллӑ самантпа киленчӗҫ. Тӗлӗнмелле конкурс, илемлӗ, хитре. Ҫак командӑсене пӑхса хамӑрӑн та сцена ҫине тухас килет тӗрӗссипе. Тӗлӗнмелле хӗрарӑмсем ӗҫре, производствӑра кӑна мар, чӑнах та, ҫакӑн пек сцена ҫинче те пултаруллӑ пулни. Чӑнах та, пӗтӗмпех хӗрарӑм аллинче темелле. Вӗсене пӑхса пирӗн те ҫавӑн пек командӑсем тӑвас килет. Хамӑрӑн учрежденисенче мӗнле ҫынсем ӗҫленине пӗлтерес килет. Хӗрарӑма мухтар республикӑра иртекен пӗрремӗш ӑмӑрту тепӗр хутчен хӗрарӑмӑн тивӗҫне ӑнланса илме май паракан, пултаруллӑ та хастар пикесемпе паллаштаракан тата малалла та ҫитӗнӳ хыҫҫӑн ҫитӗнӳ тума, пурнӑҫ ҫулӗпе ҫирӗп утма хавхалантаракан конкурс пулса тӑчӗ. Республика кӑларӑм валли Милена Алексеева, Маргарита Мельникова, Антон Вовк. Шупашкарта Пӗтӗм тӗнчери 26-мӗш балет фестивалӗ иртет. Вӑл «Титания» тата «Болеро» пӗраклӑ балетсемпе уҫӑлчӗ. Кӗтнӗ уяври спектакльсен никӗсӗнче Шекспирӑн «Сон в летнюю ночь» хайлавӗ. Ӑна Софья Гайдукова тата Константин Матулевский режиссерсем лартнӑ. Фестивальте пӗтӗмпе сакӑр спектакль курма май пулӗ. Сцена ҫине Мускаври, Питӗрти, Воронежри, Пермьри тата ытти тӑрӑхри паллӑ артистсем те тухӗҫ. Ташӑ уявӗ пынӑ кунсенче ятарлӑ проектсем те иртӗҫ. Вӗсен шутӗнче ҫамрӑксем валли хатӗрленӗ медиашкул, тӗрлӗ ташӑ вӑрттӑнлӑхне ӑша хывма пулӑшакан ӑсталӑх лаҫҫисем тата ытти те. Балет фестивалӗ гала-концертпа ака уйӑхӗн 17-мӗшӗнче вӗҫленӗ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев 2022 ҫул Чӑваш Енре мухтавлӑ ентешсен ҫулталӑкӗ тесе палӑртнӑ. Ҫавна май кӑҫал тӗрлӗ ҫӗршывсенче, Раҫҫейӗн тӗрлӗ регионӗнче пурӑнакан хамӑр республикӑшӑн пысӑк ӗҫсем туса ирттернӗ, халӗ те унӑн аталанӑвӗшӗн тӑрӑшакан паллӑ ентешсем пирки ытларах каласа памалла. Чӑваш ҫӗрӗн мухтавлӑ ҫыннисемпе, балет историйӗпе паллаштаракан курав оперӑпа балет театрӗнче уҫӑлчӗ. Унпа пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те паллашрӗ. Артистсен капӑр та йӑлтӑркка ҫи-пуҫӗ, пушмакӗсем. Ҫак илемлӗ кӗпесемпе вӗсем тӗнче шайӗнчи концертсенче ташланӑ. Сцена ҫине тухнӑ ҫеҫ мар, чӑваш халӑхӗн ятне ҫӳле ҫӗкленӗ. Вӗсенчен пӗри Надежда Павлова, СССР тата Чӑваш халӑх артисчӗ, театр искусствин Раҫҫей академийӗн профессорӗ. Унӑн хисеплӗ ячӗсене шутласа та пӗтерес ҫук. Артистка хӑйӗн пурнӑҫне балета тата ташша халалланӑ. Чикӗ леш енне тӑтӑшах ҫӳренӗ. Итали, Япони, Китай, Австри, Германи, Франци кураканӗсене илемлӗ ташшипе тыткӑнланӑ. Куравра культура аталанӑвне пысӑк тӳпе хывнӑ артистсен пурнӑҫӗпе пултарулӑхӗ пирки каласа паракан хаҫат-журналсем те пур. Республика аталанӑвӗшӗн пӗлтерӗшлӗ ӗҫ тунӑ ентешӗмӗрсен ырӑ ячӗсем вилӗмсӗр. Вӗсем историе ӗмӗрлӗхех кӗрсе юлнӑ. Мана ҫак выставка питӗ килӗшрӗ. Экспонатсем пӗринчен тепри питӗ хитре. Уйрӑмах мана кӗписем килӗшрӗҫ. Вӗсен хитре пайӗсем, кашни пӗчӗк япали чӗрене витет. Питӗ илемлӗ. Хамӑрӑн йӑх-несӗлӗмӗрсен мухтава тивӗҫлӗ ӗҫӗсене пирӗн хальхи ӑрӑвӑн яланах асра тытмалла, аталантармалла. Вӗсен тӗслӗхӗпе ҫитӗнсе паллӑ ентешсен йышне ӳстермелле. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Милена Алексеева, Сергей Емельянов. Чӑваш Ен ушкӑнӗ Атӑлҫири шкул ачисен йышӗнче иртнӗ баскетбол турнирӗнче палӑрчӗ. Унта Атӑлҫири 14 регион ҫамрӑкӗ малти вырӑна ҫӗнсе илессишӗн ӑмӑртрӗ. Чӑваш Республикин чысне Шупашкар районӗнчи Кӳкеҫри лицейри Павел Герасимов, Степан Романов, Богдан Кошкин тата Ҫӗмӗрлери виҫҫӗмӗш шкулти Антон Лушин хӳтӗлерӗ. Вӗсен тренерӗ Иван Ирючкин. Ентешсем Пушкӑртри, Мари Элти, Тутарстанри, Пенза облаҫӗнчи ушкӑнсене хыҫа хӑварма пултарчӗҫ. Анчах Самара облаҫӗнчи ачасем вӗсене 12-8 шутпа выляса илчӗҫ. Ҫапла ентешсем киле кӗмӗл медальпе таврӑнчӗҫ. Канмалли ӑшӑ кунсенче икҫӗр ытла тӳре-шара шур кӗпепе ҫӳллӗ кӗлеллӗ туфлисене спорт тумӗ ҫине улӑштарса республикӑра ҫирӗммӗш хут иртекен спартакиадӑна хутшӑнчӗҫ. Хальхинче вӗсем йӗлтӗрпе ӑмӑртрӗҫ. Малашне вӗсен тата шашка, шахмат, баскетбол, дартс, мини-футбол, хутӑш эстафета, канат туртса ӑмӑртмалла пулать. Пӗлтӗрхи кӑтартусем тӑрӑх виҫҫӗмӗш вырӑнта спорт министерстви, иккӗмӗш вырӑнта республика Пуҫлӑхӗн администрацийӗ, пӗрремӗш Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министерстви. Муниципалитетсенчен виҫҫӗмӗш вырӑнта Шупашкар район администрацийӗ, иккӗмӗшӗнче Канаш районӗ, пӗрремӗш вырӑнта Патӑрьел районӗ пулнӑ. Республика Пуҫлӑхӗ, Чӑваш Патшалӑх Канашӗн Председателӗ, Чӑваш Енӗн ҫут ҫанталӑк министрӗ тата ытти ведомство ертӳҫисем пуринчен малтан старта тӑчӗҫ. На старт! Марш! Ҫирӗммӗш спартакиадӑна кӑрлач уйӑхӗнчех ирттерме палӑртнӑ пулнӑ, ҫапах та кӑшӑллӑ чире пула ака уйӑхне куҫарма тивнӗ. Тӳре-шаран та ӑмӑртӑва хатӗрленме вӑхӑт ытларах пулнӑ. Пӗрремӗш самантранах тупӑшу хӗрме пуҫларӗ. Никам та парӑнасшӑн мар. Я так помню, Миша в на лыжах выступал. Олег Николаева ҫитекенни ҫав-ҫавах пулмарӗ. Кӑмӑл питӗ лайӑх, йӗлтӗр йӗрӗ те питӗ лайӑх. Паян ҫанталӑк та ӑшӑ. Прям телевизор ҫинчи пекех. Курӑк симӗсленет, йӗлтӗр шӑвать. Кӑмӑл лайӑх. Питӗ ӑмӑрту настроени пур пирки ҫак кӑмӑл татах та хӑпарса-хӑпарса пырать. Ҫавӑнпа та ман шутпа ҫакӑн пек пӗрле ушкӑнпа пухӑнса ӑмӑртусем ирттерни пирӗн хамӑр ӗҫне лайӑхрах туса пыма пулӑшать тесе шутлатӑп. Йӗлтӗр йӗрӗ ҫинче те пӗр тӗллевлӗ пулни пӗлтерӗшлӗ. Регион ертӳҫи хыҫҫӑн ыттисем те финиша васкасах ҫитрӗҫ. Чӑваш патшалӑх канашӗн ертӳҫи вара Чӑваш Енри йӗлтӗр йӗрне Сочири кану вырӑнӗпе танлаштарчӗ. Трасса лайӑх, юр пур ярӑнма. Лайӑх хатӗрленӗ. Хамӑртан килет ӗнтӗ, мӗнле тӑвасси вӑл. Ырӑ кӑмӑлпа ҫак трассӑна чупса тухрӑм. Ывӑнтӑмӑр-ха ӗнтӗ. Ну вӑл мӗнле каламалла, кӑмӑллӑ ывӑну, лайӑх ывӑну. Вот тепӗртак кансан тата капӑр. Тӳресен 200 спортсмена тӗрӗслеме тиврӗ. Пӗр группа вӑл пирӗн пулать работники органов государственной власти пӗр. 19 команда халь чупаҫ пӗр группӑра. Тепӗр группӑра пирӗн территориальные органы федеральных органов исполнительной власти пӗр. Унта вӑнӑ команда. И 25 команда пӗр ҫамикала пӗр органов местного управления. Ушкӑнпа иртекен ӑмӑртусене эстафета йӗркипе ирттерчӗҫ. Кашни ушкӑна тӑватӑ ҫын кӗрет. Вӗсенче икӗ арҫынпа икӗ хӗрарӑм. Арҫынсем икӗ ҫухрӑма парӑнтарчӗҫ, хӗрсем пӗр ҫухрӑма. Эпир хамӑр сывлӑха ҫирӗплетме ӗнтӗ питӗ хавас ҫак эстафетӑна чупма. Минтрансра эпир тӑватӑ ҫын вот чупатпӑр. Это эстафета. Пӗршер, икшер ҫухрӑм чупатпӑр хӗрсемпе. Анатолий Софронов ҫулсерен ҫак ӑмӑртура хутшӑнса ӑсталӑха туптанӑ пулсан, республикӑри ҫурт-йӗр инспекцийӗнче тӑрӑшакан Татьяна Никоновашӑн ку пуҫламӑш тапхӑр. Юлашки хут шкулта чухне йӗлтӗрпе ярӑннине аса илет. Ҫапах та спартакиадӑна хатӗрленнине пытармасть. Тупӑшу яланах ӗнтӗ пур вӑл. Команда хушшинче те, ытти командӑсем хушшинче те. Унсӑрӑн май ҫук. Пӗрремӗш вырӑн йышӑнас пулсассӑн яланах тупӑшмалла. Ҫӗнтерес тесессӗн малалла чупмалла, малалла пӑхмалла, парӑнмалла мар та. Транспорт, строительство, ял хуҫалӑх министерствисен хушшинче яланхилле хӗрӳ тупӑшу пулчӗ. Питӗ лайӑх, йӗлтӗрсем лайӑх шурӗҫ паян, ҫанталӑкӗ ӑшӑ. Питӗ лайӑх сезон хупрӑмӑр паян. Кая юлас килмест, ҫавӑнпа та эпир пӗтӗм вӑя пуррине Ҫак трасса ҫинче пама тӑрӑшрӑмӑр. Ҫавӑнпа та эпир шанатпӑр ӗнтӗ пӗрремӗш вырӑна йышӑнасса. Пирӗн тактика ӗнтӗ яланах пӗтӗм вӑя тӳрех парасси. Ҫавӑнпа та вӑя пӗтӗмпех хамӑрӑн ӗҫе пуҫӑнса кӗрсен яланах ӑнӑҫу пулмалла тесе шутлатпӑр. Район командисем те хӑйсен тӑрӑхӗнчи стадионсенче ӑсталӑха туптаса ӑмӑртӑва тӗплӗ хатӗрленнӗ. Физкультурӑпа заниматься тӑватпӑр. Йӗлтӗрпе эпир выходнойсенче ярӑнма ҫӳретпӗр, кану кунӗсенче ҫемьепе, юлташсемпе. Хамӑрӑн здоровьена укреплять тумалла, халӑхпа пӗрле калаҫмалла, юлташсемпе тӗл пулмалла тенӗ пек вӑл пӗрле пурӑнни, пӗрле калаҫса туни ӗҫре те пулӑшса пырать. Яланхиллех Канаш, Муркаш, Вӑрнар районӗсенчен килнӗ хастарсем малти вырӑншӑн тупӑшрӗҫ. Ҫапах та хальхинче спартакиада кубокне Шупашкар районӗсем илсе кайрӗҫ. Ҫак хыпарпа кӑларӑма вӗҫлетпӗр. Кӑсӑклӑ пулӑма е район-хулари ҫӗнӗлӗхе сӑнлакан видеосене пирӗн пата 8 926 21 5 21 21 номерпе шӑнкӑравласа е ҫырса пӗлтерме пултаратӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен. Чипер юлӑр.